Frederick L. Moore, poeta. A lo llargo d'un prau, onde pacíen les vaques y los caballos trotiaben, había una vieya muria de piedra. Nesa muria, al rodiu de les cuadres y la tená, tenía'l so llar una familia Mures. Pero como los granxeros hubieren colao, les cuadres taban abandonaes y vacíes les tenaes. Así que, cuando l'iviernu aportaba, los Mures entamaben a rexuntar maíz, ñueces y escanda, y tamién paya. Toos trabayaben día y nueche. Toos menos ún, Frederick. ¿Y tu por qué nun trabayes? Entrugáben-y los demás. Yo trabayo, respondía-yos Frederick. Recueyo rayos de sol pa los fríos díes del iviernu. Y cuando veíen a Frederick sentáu agüeyando'l prau, dicíen: ¿Y agora qué faes, Frederick? Él namás respondía-yos: Recueyo collores pa los prietos díes del iviernu. Una vegada vieron que Frederick asemeyaba dormíu. ¿Tas sueñando? Retrucáron-y. Mas que Frederick respondió-yos: Non, toi recoyendo pallabres. Esti iviernu ye llargu y dame medrana nun tener coses de qué falar. Los díes d'iviernu aportaron, y cuando cayó la primer ñevada, los cinco Mures metiéronse nel so furacu pente les piedres de la muria. Al principio había xente abondo y los Mures cuntaben hestories de gatos y rapiegos fatos, inda yeren una gayolera familia. Pero, poquiñín a poquiñín, fueron xintando casi toles ñueces, acabóse la paya, ya'l maíz yera namái una selia alcordanza. Facía fríu y yá nun-yos pruyía falar. Entós, alcordáronse de lo que Frederick-yos había cuntao sobre los rayinos de sol, los collores y les pallabres. ¿Ónde tán les tos provisiones, Frederick? Entrugáron-y. Pexái los güeyos, díxo-yos Frederick, demientres xubía a una piedra pergrande. Darréu, envíovos los rayos de sol. ¿Sentís el so alientu doráu? Y mientres Frederick falába-yos del sol, los cuatro Mures entamaron a sentir el so calor. ¿Sedría la voz de Frederick? ¿Yera maxia? ¿Au tán los collores? Entrugáron-y. Zarrái los güeyos otra vez, díxo-yos Frederick. Y cuando faló-yos de les azules camparines, de les amapoles colloraes nes praderíes, de les fueyes verdes de los árboles, vieron nidiu tolos collores como si los tovieren pintaos na so imaxinación. ¿Y les pallabres, Frederick? ¿Au tán? El Mur aclarióse la voz, esperó un momento y, como si falase dende un escenariu, dixo: ¿Quién esparde los copos de ñeve? ¿Quién derrite'l xelu? ¿Quién estropea'l tiempu? ¿Quién lu pon guapu? ¿Quién fai prender en xunu la cuarta fueya del trébole? ¿Quién llubla la lluz del día? ¿Quién priende la lluna? Cuatro mures de pueblu que viven nel cielu. Cuatro mures de pueblu como vosotros y yo. Unu ye'l mur primavera, que bailla nel orbayu. Vien entós el branu y pinta nes flores. El mur seronda vien darréu con escanda y castañes. Y el caberu de toos ye l'iviernu, colos piesinos fríos. ¡Qué suerte tenemos de que les estaciones seyan cuatro! Pensái nun añu con una de menos o una de más. Y cuando Frederick finó, toos aplaudieron. Pero, Frederick, dixéron-y, tu yes un poeta. Frederick púnxose colloráu, fizo una reverencia y tímidamente dixo: Ya lo sé. Y colorín coloráu, esti cuentu ta fináu.